ka mau lava ke mau mamata. Ke hanga muʻa ʻo toka homau ngaahi telinga ke mau fanongo ʻo mahino kiate kimautolu. Ka ke toʻo muʻa e fanga pesi ʻi homau loto, ke fakamolū muʻa homau loto, mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakahā vahe 8, mou sio ki homou Tohi Tapu, ʻo lau atu. Pea ʻi heʻene toki vete ʻa e sila ko hono fitu, pea ʻilonga naʻe fakalongo ʻa e langi ʻo feʻunganai mo e vaeua mālie ʻo e houa. Pea vakai, ʻa e kau ʻāngelo ʻe toko fitu ʻoku fakafeʻao ki he ʻOtua, pea naʻe ʻoange kiate kinautolu ʻa e talupite ʻe fitu. Pea naʻe ʻalu ha ʻāngelo ʻe taha ʻo tuʻu mei he ʻōlita, ʻoku ʻiate ia ha tuʻuʻanga ʻinisēnisi naʻe koula. Pea naʻe ʻoange kiate ia ha ʻinisēnisi lahi ke ne ʻoatu ia ki he ngaahi hū ʻa e kakai lotu kotoa pē ʻi he funga ʻōlita, ʻa e ʻōlita koula naʻe ʻi he ʻao ʻo e taloni. Naʻe ʻalu hake ʻa e kohu ʻo e ʻinisēnisi ki he ngaahi hū ʻa e kakai lotu mei he nima ʻo e ʻāngelo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻilonga naʻe toʻo ʻe he ʻāngelo e tuʻuʻanga ʻinisēnisi ʻo ne fakapito ʻaki ʻa e afi mei he ʻōlita, ʻo ne laku ki māmani. Pea naʻe hoko leva ha ngaahi mana, ngaahi leʻo, ngaahi ʻuhila, mo e mofuike. Pea ko e ʻāngelo ʻe toko fitu ʻa ia naʻa nau toʻo e talupite ʻe fitu, naʻa nau ʻofa ʻaki ʻenau ifi, pea ifi ʻa e ʻuluaki, pea hoko ai e ʻuamaka mo e afi, mo e fefiohi mo e toto, pea laku hifo ki he fonua, pea ne vela ai hono vahe tolu ʻo e fonua, pea vela hono vahe tolu ʻo e ʻakau, pea vela e mohuku mate kotoa pē. Pea ifi hono ua ʻa e ʻāngelo, pea naʻe lī ki he tahi ha meʻa naʻe hangē ha fuʻu moʻunga afi ʻoku vela. Pea ne liliu ai hono vahe tolu ʻo e tahi ke toto, pea mate hono vahe tolu ʻo e ngaahi meʻa ʻi he tahi naʻe moʻui, pea maumau hono vahe tolu ʻo e ngaahi vaka. Pea ifi hono tolu ʻa e ʻāngelo, pea tō ai mei langi ha fuʻu fetuʻu naʻe ulo hangē ha maama. Pea ne tō ki hono vahe tolu ʻo e vaitafe, pea ki he ngaahi matovai, pea ko e hingoa ʻoku ui ʻaki e fetuʻu ko ia ko Konaʻīʻī. Pea naʻe liliu ʻa e vahe tolu ʻo e vai ke konaʻīʻī, pea naʻe mate ha tokolahi ʻo e kakai ʻi he ngaahi vai ko ia, koeʻuhi kuo fakakonaʻi. Pea ifi hono fā ʻa e ʻāngelo, pea naʻe taaʻi hono vahe tolu ʻo e laʻā, mo hono vahe tolu ʻo e māhina, mo hono vahe tolu ʻo e ngaahi fetuʻu, koeʻuhi ke fakapoʻuli hono vahe tolu ʻo e ngaahi meʻa ko ia. Ke ʻoua naʻa maama hono vahe tolu ʻo e ʻaho, pea pehē mo e pō. Pea u vakai mo fanongo ki ha ʻīkale ʻe taha ʻoku ne puna ʻi loto langi, ʻo ne lea leʻo lahi ʻo pehē, Malaʻia, malaʻia, malaʻia ʻa kinautolu ʻoku nofo ʻi he fonua, koeʻuhi ko e ngaahi leʻo ʻo e talupite ʻo e ʻāngelo ʻe toko tolu ʻoku toe, ʻa ia ʻoku nau ʻene kei ifi. Ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he poto tapu eni ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. Fakatapu kia Aleamotuʻa mo Luisa, fānau mo e makapuna, houʻeiki hotau fonua. Fakatapu kia Kelesi Lofiti, Fale ʻo e Kau Matāpule, Setuata Lahi, mo e kau setuata kotoa pē. Sekelitali mo e tauhi paʻanga mo kimoutolu ʻa e kau tangataʻeiki, kau mātuʻa ʻo e siasi, mo e setuata fakatautātā mo kimoutolu kotoa pē ʻa e kau fefine ʻo e kaungā mamahi mo e hau. ʻOku ou fai atu e fakatapu, ʻoku ou fai atu e tokoni mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau fanongoa. Ko Fakahā vahe 8 ʻoku ne fakamatala kiate kitautolu ʻa e kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu ko hono kakai ʻi he ngaahi faingataʻa kotoa pē, kotoa pē ʻoku hoko he ʻunivēsi ko eni. Meʻa ki he ngaahi faingataʻa ko eni te tau sio ki ai, ʻoku fakakonga pē hoko e ngaahi faingataʻa. ʻA e ngaahi faingataʻa kotoa pē, ʻoku fakaongo mai ai e leʻo ʻo e ʻOtua kiate kitautolu hono kakai, ʻoku ou kau mo kimoutolu. Pea heʻikai ha taha ia ʻe toe taʻofi mai. Loma vahe 8 ia, ko e veesi 31. Kapau ʻoku kau ʻa Sihova mo kitautolu, ko hai tū ʻo taʻofi mai? Pea ko Fakahā vahe 8, ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi fakavīsone mai ʻa e anga ʻo e kau ʻa Sihova mo kitautolu hono kakai. Pea heʻikai lava ha taha ia ʻe toe taʻofi mai kiate kitautolu. Talamai Loma vahe 8, veesi 28, ko e ngaahi meʻa kotoa pē, kotoa pē, lelei mo e kovi fakatouʻosi, faingataʻa mo e faingofua, ʻoku ngāue ai ʻa e ʻOtua maʻa e lelei ʻa e kakai, ʻofa kiate ia. Koeʻuhi ke tau ʻāsili hoko ai, ʻāsili liliu ai ʻetau moʻui ki he ʻīmisi ʻo hono ʻAlo. ʻOku mou sio leva ki he ngaahi, ʻa ia ko e ngaahi sila eni naʻa tau sio ki ai, ʻoku tau kamata ʻa e vahe ko eni pē ʻi heʻene toki vete ʻa e sila ko hono fitu. Naʻe tala mai, fakalongo ʻa langi. Fakalongo e kau ʻāngelo ko ē ʻe mano, laui mano, afe, laui afe, tala mai he vahe 5, ʻoku nau fai ʻa e hū ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua he ʻaho mo e pō. Fakalongo e kau mātuʻa ʻe toko 24, ʻoku nau nofo taloni, takatakai ki he taloni ʻo e ʻOtua. Fakalongo mo e meʻa moʻui ʻe fā ko ē ʻoku nau hiva, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻa Sihova Sāpaoti. ʻA koe naʻe ʻi ai, ʻa koe ʻoku ke ʻi ai, ʻa koe ko e kahaʻu. Fakalongo e lotu mo e hū kotoa pē ʻoku fai ʻi langi. Koeʻuhi ko e hā? Tala mai pea ne vakai kau ʻāngelo toko fitu, ʻange kiate kinautolu ha talupite ʻe fitu. ʻA ia ʻoku teuteu eni ia ke ifi e talupite. Tau vakai ki ai ʻanai ko e konga ia ko e meʻa, Siosiua vahe 6, veesi 1 ki he 5, naʻe ʻikai kau he lēsoni ʻaho ni, ka naʻe teʻeki ai ke lau, te u toki lau atu kia kimoutolu ʻa e ʻuhinga e talupite ʻe fitu. Ka naʻe ʻalu ha ʻāngelo ʻe taha, tala mai, ʻo tuʻu he ʻōlita, ne toʻo e tutuʻanga ʻinisēnisi koula. Ko e meʻa e ʻōlita ʻinisēnisi. Taimi ko ē naʻe tuʻu ai ko ē ʻa e tāpanekale, pea naʻe vaheʻi leva ʻa e foʻi tēniti ko ē naʻe ui ko e tēniti feʻiloakiʻanga. He ko e tāpanekale ko e foʻi lotoʻā mo e tēniti. ʻI he loto tēniti, vaheʻi ʻaki e tatau, e fuʻu puipui, ʻa e potu toputapu naʻe tuku ai ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite, mo e potu tapu, pea ʻi muʻa ʻi he fuʻu puipui ko ē naʻe ui ko e tatau, naʻe tuʻu ai ʻa e ʻōlita ʻinisēnisi. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua e ngaahi ʻakau kakala ke ʻomai ʻo ʻai ai ʻo tutu he ʻaho mo e pō, koeʻuhi ke ʻalu hake ʻa hono ʻalahā mo hono namu kakala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Tala mai ko e ʻuhinga e meʻa ia ko ia, he ko e lotu ia ʻa hono kakai, ʻa eni ʻoku tala mai, ke ne ʻoatu ʻa e ʻinisēnisi lahi ki he ngaahi hū ʻa e kakai lotu kotoa pē ʻi he funga ʻōlita ʻi he ʻao ʻo e tau. ʻO fanongo pē tala mai ko e kakai naʻa nau kai tokua ko ē ke nau ongoʻi ko e meʻa tokua ke ʻai ke tau ongoʻi ʻoku tau vāofi mo e ʻOtua. Mou sio ki ai, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke vāofi mo e ʻOtua, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ongona ho leʻo ʻi taukakapa, lotu. Hū ki he ʻOtua. He ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku ongona mei māmani. Kātoa e ngaahi longoaʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he kakai ʻo māmani, meʻa pē ʻe taha ʻoku ongona ʻi langi, ko e ngaahi hū ʻa e kakai lotu. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua te mou foʻi he hū. Tau lotu. Fiefia pē ʻaneafi mo e afe ange ʻe Setuata fakatau taʻataʻa, ʻo ʻalu ʻo lotu ʻi ʻolunga, hifo mai au, lele pē lotu, mau toe ʻoatu pē he lotu. ʻO ʻalu atu ʻo sio feituʻu faʻa lotu, tuʻu ia lotu. Lotu mo e kakai ʻoku lotu. ʻOua te tau fiu he lotu. Mou ʻilo ko e lahi ange ʻete lotu, ko e mālohi ange ʻete ongoʻi ʻoku fetaulaki hoto laumālie mo e ʻEiki. Fakaʻamu kotoa pē ke ke talanoa loto pē ki he ʻEiki, talamai he Saame 25, ko e meʻa ia ʻa e kau ʻapasia ki he ʻOtua. Talanoa loto pē ki he ʻEiki. 12 ia, tūʻulutui, ʻalu e lotu, ʻosi, hoko atu pē talanoa loto, ono, tūʻulutui, lotu. Ko e meʻa ia e talanoa ko ē ʻoku fai kiate kitautolu ʻia Luke vahe 18. ʻA e talanoa ki he siʻi uitou ko ē naʻe ʻalu ke fakamaau kākā. Luke vahe 18 talamai pea ne lea ʻaki e fakatātā kiate kinautolu, ke fakahā ko hono tonu ke lotu maʻu pē ʻo ʻoua naʻa fiu. Toutou ʻalu, toutou ʻalu e fefine, pea faifai pē ʻo foʻi e fakamaau kākā pea ne fai ʻene meʻa. Pea talamai ʻe Sīsū, fanongo ki he fakamaau kākā. Kapau ʻoku foʻi e fakamaau kākā, huanoa e ʻOtua fakamaau totonu. Huanoa ʻene fie fanongo, fanongo e lau ē. He ʻikai koā ke fai ʻe he ʻOtua e sāuni maʻa hono kakai fili, ʻa ia ʻoku nau tangi kiate ia ʻi he ʻaho mo e pō. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke uki kimoutolu e mātuʻa tangata hotau siasi, ke mou omi. Tau tangi ki he ʻOtua ʻaho mo e pō. He talamai ko ē, neongo ʻene fakatotoka, ka te ne fai pē ha sāuni. Ko e meʻa ʻoku tau sio ai he mou sio ki he meʻa ki he ola ʻo e lotu, aʻu hake lotu. Ko ʻene aʻu hake ko ē lotu ki he ʻao ʻo e ʻOtua, sio ki he veesi 5. ʻIloange naʻe toʻo ʻe he ʻāngelo e tutuʻanga ʻinisēnisi, fakapito ʻaki e afi mei he ʻōlita, ʻo laku mai ki māmani. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko. Naʻe hoko e mana, mo e leʻo, mo e ʻuhila, mo e mofuike. Ko e hā ia? Kapau te ke haʻu ki he Saame. Saame 18. Fanongo ki he lau ʻa e Saame. Ngaahi ke mofuike mo e mana. Saame 18, ko kamata lau mei he veesi 6. ʻI he faʻaki mai ʻa e faingataʻa, ko Tēvita, naʻa ku tautapa kia Sihova, ʻa ia naʻe lotu. ʻIo, naʻa ku kave kalanga ki he, kave kalanga ko e kī. Kalanga hake pē. Kave kalanga ko e kī. Kalanga, kalanga. Naʻa ku kave kalanga ki he ʻOtua, fanongo ki he meʻa naʻe hoko. Naʻa ne ongona hoku leʻo mei hono temipale na, ʻio. Naʻe aʻu ki hono ʻao ʻeku kalanga, hangē ko e aʻu hake ʻetau ngaahi lotu he ʻinisēnisi ki he ʻao ʻo e ʻOtua, talamai leva. Ngaue ai leva mo ngalulu ʻa e fonua. Ngatōtō e ngaahi tefitoʻi moʻunga, ʻio, ngaueue pea kuo ne ʻita. Naʻe ʻalu hake ha kohu mei hono ihu pea keina atu ʻe ha afi mei hono ngutu. Naʻe tutu ʻaki ha nima ka afi. Naʻa ne ofeʻi foki ʻa e langi ʻo ne haʻamu hifo. Pea naʻe ʻi hono lalo vaʻe ʻa e ʻao fatu. Pea ne henga selupimi ʻo ne puna mai, ʻio, naʻa ne tatele ʻaki e kapakau ʻo e matangi. Naʻa ne ngaohi e fakapoʻuli ko hono potu lilo, ko hono tēviti takatakai. Ko e fakapoʻuli ʻo e ʻao vai, ko e ngaahi ʻao matonu ʻo langi, mei he maama naʻe muʻomuʻa ʻiate ia. Naʻe ʻasi mai hono ngaahi ʻao matolu, naʻe ʻuha maka, ko e maka kuo vela. Naʻe mana foki ʻa e langi, pea ʻai atu ʻe ʻElioni ʻene lea, ʻuha maka ai, mo e maka vela, pea ʻai atu ʻene ngaahi ngahau ʻo veteki kinautolu. Mo e ngaahi ʻuhila lahi ʻo nuiki kinautolu. Mou fanongo ki he talanoa. Ko e ʻuhinga ia e mofuike, mo e ʻuhila, mo e mana, laku mai e afi mei he ʻōlita ko e tali ʻetau lotu. He ʻoku hāʻele mai e ʻOtua. Ne hanga hangē ko e lēsoni ko ē ʻaneafi naʻe lau ʻe Setuata. Haeua e langi. Kae hifo mai. ʻO sio ki heʻene haʻu. Ne haʻu ke fakaʻauha hotau ngaahi fili. ʻIo, moʻoni pē ko e ongoʻi pē ʻa e fuʻu laumālie ko e tēvolo naʻa haʻu he ngaahi haʻofanga ko ē ʻoku ou lea ai ko ē. Ko e pē ko e ngaahi fuʻu tēvolo teʻengifo pē. He ko e lau ko e fuʻu laione pē ka ngungulu holo pē. ʻA e lau kia Pita, ʻosi toʻo hono nifo ko ē ke toe lava ʻo kai ha taha. Ko e ngungulu atu pē ki hē, ngungulu atu ki hē. Koeʻuhi ke fakailifia holo pē. Lau e meʻa ko eni pau fiefia. Mou sio ki he tali lotu, mou ʻiloʻi ʻoku kau e ʻEiki mo kitautolu. ʻE mou sio ʻaneafi. Ko e tuku hifo pē ʻo kelesi ki malaʻe, ko e tuʻu ai. Fuʻu lō vai ko ē naʻe kimuʻa ke fakahāʻele ange ʻo nau tuku mai fuʻu tapoleni naʻa mau sio ki ai. Ne ʻEiki he kae ʻalu e vai he fuʻu lō vai. Taʻofi e ʻuha kae tanu e sevāniti ʻa e ʻEiki. Ko e tuai e ʻosi ʻa e ʻuha ʻo e kau faitā, ko ʻene ʻuha lahi. ʻOku ʻikai ke hoko noa e ngaahi meʻa ia ko eni. Mou ʻilo ʻoku tali lotu e ʻEiki. Ko e fakaʻamu pē ke ʻoua te mou lotu pē ko e hangē ha tau vale lau pē ki he ʻOtua, ka mou lotu mo e ʻamanaki. Te tau sio mana. Te tau sio he ngaahi meʻa fakaofo ʻoku fai ʻe he ʻOtua. He ʻoku hāʻele mai ʻOtua ke haʻu ʻo tau mo hotau ngaahi fili. Kau kau ʻa Sihova mo kitautolu, fanongo. Ko hai tuʻu ʻe taʻofi mai? Ko hai? Ko e kakai ko ē, pe ko ē, ko e kakai taʻetui, ʻe taʻofi mai. ʻA mou sio leva ʻoku kamata leva e ifi ʻa e ngaahi talupite ko ē naʻe fitu. Mou sio ki he ngaahi talupite. Ko e talupite ena naʻe lau ko ē ʻi he tohi ko ē ʻa Siosiua. Fanongo ki he ʻuhinga e talupite. Manatuʻi naʻa nau ō atu ʻo ʻalu takai he kolo. Pea ko e ʻaho hono fitu naʻa nau tā. Pea ko ha tuʻunga taulaʻeiki ʻe toko fitu naʻa nau toʻo ha talupite fakasiupeli ʻe fitu. Pea nau muʻomuʻa ki he ʻaʻake, pea hono fitu e ʻaho. Te mou fakatakamilo ki he kolo ʻo tā tuʻo fitu. Pea fai ʻe he kau taulaʻeiki ʻenau ifi talupite, pea ʻiloange ʻoku ifi fakatangiloa e talupite fakasiupeli, pea mou fanongo ki he lea e talupite, pea ʻe toki tūkuingata e kakai ʻenau kaila, pea ʻe holo hifo ʻa e ʻā ʻiate ia, kae ʻalu atu fakahangatonu ʻa e kakai ki ai. Fanongo ki he ʻuhinga e talupite ʻe fitu. Ko e talupite naʻe holoki ʻaki e fuʻu ʻā kolo ko ē naʻa ne taʻofi e kakai ʻa e ʻOtua mei he hū ki he kolo ʻo e ʻOtua. ʻOsi holoki. ʻOsi holoki ʻe he ʻOtua e ngaahi fuʻu kolo mālohi kotoa pē, ʻa ia ʻoku hanga ʻe he fili ʻo fokotuʻu ʻo tala mai, ʻikai ke nau tui nautolu. ʻIkai ʻai pē ko ē ke ongo lelei ki he kau meʻa ko ē, ongo lelei ki he kau meʻa ko ē, he te nau ʻita kinautolu, ʻikai ke nau saiʻia kinautolu he fanongo ki he tala ange moʻoni. ʻOsi holoki e fuʻu ʻā ia ko ē, mou loto toʻa. Tau hū atu, ikunaʻi hotau ngaahi fili. Tala mai leva kiate kitautolu naʻe kamata ʻenau ifi talupite. Kamata mei he talupite ʻuluaki, mou sio ki he talupite hono ʻuluaki. Nau ifi, tala mai, ʻuhamaka, fefiofi mo e afi mo e toto. Vela e vahe tolu e fonua, vela e ʻakau, vela e mohuku mata kotoa pē. Ngaahi taʻu ʻi mui mai naʻe hanga ʻe he kakai ʻo siʻi fasi kakae, siʻi folau ʻo pehē, ko e ʻuhinga e vela ko eni e bushfire ko e fakamaau ia ʻa e ʻOtua. ʻUhinga e fakamatala ko eni. Mou fanongo he vela ʻa e afi, ʻa e ʻuluʻakau, vahe tolu e tahi vela heni, vela ʻi ʻAmelika. Ko e ʻuhinga ia ki he hā? Koeʻuhi kuo ifi ʻa e talupite ʻa e ʻOtua. ʻOku fakamanatu mai ʻe he ʻOtua kiate koe mo au, ʻoku ne ʻosi haʻu ia ʻo tauʻi hotau ngaahi fili, ʻa e fuʻu maama taʻetui ko eni mo fakafefeka honau loto. Ngāue ʻOtua ia ke fakamolū honau, ke fakaʻauha hotau ngaahi, ke fakavaivaiʻi kinautolu. Fanongo he vela ʻa e afi, fakafetaʻi ʻEiki he vela, fakamanatu mai kiate au, ʻoku ke ngāue ʻi he lotolotonga homau ngaahi fili, ke tutu kinautolu, ke tutu e ngaahi loto ko ē ʻoku kei fakafefeka. Ifi hono ua e talupite, mou sio ki he meʻa naʻe hoko, lī mai ki he tahi e meʻa naʻe hangē ha fuʻu moʻunga afi, pea liliu ai hono vahe tolu ʻo e tahi ke toto. Kātoa e ngaahi meʻa ko eni. Nau fakaongo mai e meʻa ko ē naʻe fai ʻi ʻIsipite. Tautea ko ē ʻe 10 naʻe fai kia Felo ko ē ke vete ange ʻaki hono kakai, naʻe talaange kia Mōsese, ko au ē Sihova ʻoku ʻalu ʻo fai tau mo e ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite. Ko e ngaahi tautea ē ko ē naʻe haʻu mo e talupite. Fakamanatu mai ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻi ʻIsipite, fai ʻe he ʻOtua hotau lotolotonga, ʻalu ʻo fai tau mo hotau ngaahi fili, ke fakavaivaiʻi kinautolu. Tala mai naʻe mate hono vahe tolu e meʻa ʻi he tahi, pea maumau hono vahe tolu e ngaahi vaka. ʻOku lau e kiʻi konga ko ia ʻEkisoto vahe 7, ʻasi e talanoa ko eni, pea tala mai, naʻe ʻosi ko ē hono liliu ʻe Mōsese e vai ke toto, pea toe fai pē ia he kau fai mana ko ʻIsipite. Pea fakafefeka e loto ʻo Felo ʻo pehē, ʻō, tā ko e meʻa pē, meʻa fakaetangata pē. Mou fanongo he maama ko eni, ʻikai ko e tala ē ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko, ko e meʻa pē he feliuaki ʻa e ʻātakai mo e hā, tokua ko e meʻa fakaetangata pē, he fakafefeka hotau loto, hangē ko e lau lēsoni ko ē naʻe lau ʻe ʻAna. ʻIkai ke, kuo mata ka ʻikai mamata, telinga ka ʻikai ongoʻi. Kuo fanga pesi e loto e kakai, ʻikai ke nau toe tui nautolu ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻi natula. ʻIkai ke ne fakahā ʻene kau mo kitautolu. ʻOku kau ia mo kitautolu, he ko ʻene tali lotu ia ʻoku fai ki heʻetau ngaahi lotu. He ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tauʻi ai hotau ngaahi fili. Neongo e tuʻu hotau ngaahi fili ʻo tautolu ʻo tala, ko e meʻa fakaemāmani ko eni pē. Tolu e talupite, tala mai, naʻe tō mei he langi ha fuʻu fetuʻu naʻe ulo, hangē ha maama. Pea ne tō ki he vahe tolu ʻo e vaitafe, pea ki he ngaahi matavai, pea ko e hingoa ʻoku ui ʻaki e fetuʻu ko ia ko Konaʻīʻī. Pea naʻe liliu e vahe tolu ʻo e vai ke konaʻīʻī, pea mate ha tokolahi ʻo e kakai he vai ko ia, koeʻuhi kuo fakakonaʻi. Kāinga, ʻomai ʻe Selemaia vahe 9. Ko e lau ʻo lau, 13 ki he 16, Selemaia vahe 9. ʻE fafanga ʻaki ʻe Sihova hono kakai ʻa e meʻakai kona, mo e vai kona, koeʻuhi ko ʻenau taʻetui ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻIo, ko e ngaahi tautea ko eni ʻoku fai ki hotau ngaahi fili. Kau tonu ke ke fakapapauʻi ʻe koe mo au ko ʻeta omi ki he lotu, ʻoku ʻikai ke ta kau taua he fili ʻo e ʻOtua. He ta fakavaivaiʻi ʻe taua kitaua, ʻeta moʻui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻo ka ʻikai te ta kau mo kitaua he inu e vai kona ko ē. Mālō e omi ia ki he lotu, mālō e omi ia ʻo fua e ngaahi kavenga ʻa e siasi, ka ʻo kapau ʻoku ʻikai fakavaivai e loto ʻo e tangata mo e fefine ki hotau ʻOtua, ʻikai ke tau hao kitautolu. Ko e ʻuhinga e talanoa ko ē ke ke manatuʻi. Ko e vela mo e liliu e vai ko e toto, ʻio, ko e ngāue tatau ko ē naʻe fai ʻi ʻIsipite ki he ngaahi fili e kakai ʻa e ʻOtua, fai ia ʻe he ʻOtua hotau lotolotonga. ʻOku taau ke ke ʻilo ʻe koe, ke ke fakapapauʻi ʻe koe ke haʻu ki he lotu, ʻoku ʻikai ko e fili koe ʻo e ʻOtua. ʻOku ke fakaongo koe ki he leʻo hotau ʻOtua. Kāinga, ʻoku ou fakamolemole pē, ʻoku ou ongoʻi ko e taha e ngaahi meʻa ko ē ʻetau fai e lotu, fakafefeka kitautolu he ngaahi meʻa ʻoku tau pehē pē tautolu ko e foʻi maʻu tonu ia ʻa tautolu. Sai, tau toe loto tautolu ke ʻomai e meʻa ʻoku tau maʻu, ke huluʻi ʻaki e Tohi Tapu, pe ʻoku tonu koā pe ʻikai. Naʻa ku lave ʻanenai au ki he lau ko ē ʻo pehē ko e kau faifekau ko e pani ʻa e ʻOtua. Mou fakamolemole, ʻoku ou fakamālō pē au, ʻoku ou lave pē ʻo fakaʻafe tuʻi ono mo meʻa. ʻOku ou siʻi lave ko e siʻi fai fakaʻapaʻapa pē ka ko eni. Mo meʻa e pani ʻa e ʻOtua. Ko hai e pani ʻa e ʻOtua? Sīsū pē taha ʻoku lau ko e pani ʻa e ʻOtua, he ko e ʻuhinga e foʻi lea. Pani ʻa e ʻOtua ko ʻetau foʻi lea fakatonga ia, ko e foʻi lea fakahepelū ko e Mīsaia. Foʻi lea fakahepelū, Meshiach. Foʻi lea fakakalisi ko e Kalaisi. Mou fakamolemole atu, ʻikai ke u kau au ʻi he Kalaisi. Kapau ʻoku ke fakapapau mai kiate au ko e pani ʻa e ʻOtua, ʻave ia kia Kalaisi. He ko Kalaisi pē ʻoku ʻikai ke haʻane hala, ko au mo e kau faifekau kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku hala ʻemau meʻa, ʻoku ʻi ai pē taimi tonu ke u fanongo ai kia moutolu ki he leʻo ʻo e kakai, ke tau fefanongoʻaki. Mou sio ki he lahi e palopalema he ʻaho ni. Ko e hala e foʻi maʻu ko ia. Pea haʻu e faifekau tau ko e vīsone ʻa ko e langa falelotu. Pea tau pehē ʻo ko e pani ʻa e ʻOtua. Ka ʻikai ke lea atu ha taha ke ʻoku hala. Ke langa fēfē miliona e siʻi kakai tokosiʻi, te tau fēfē? Mou sio. Koeʻuhi ko e hala ʻetau maʻu, tau nofo ai. Fēfē pē ke u lea kiate kimoutolu kau Uēsiliana he ngāue ʻo tau fakamoʻui. So, ko e meʻa ko ia. Ko e potu kotoa pē, tautolu pē tautolu ʻo malangaʻi e kosipeli, tala mai pē he kau matāpule tokua, ʻoku mohe pē ʻolunga ki heʻene ngāue. Fanongo ki ai. Ke faingataʻa ko ē ke fakamolū hotau loto ki he meʻa ʻa e ʻOtua, tala mai ʻoku tau moʻui he kelesi. Kae tala mai ʻoku moʻui pē tautolu heʻetau ngāue, tau mohe pē tautolu ʻolunga. Mou sio ki he fakafefeka e loto. Te tau kai meʻa kona, te tau inu vai kona, ko e ʻuhinga ia e talupite hono tolu. Talupite hono fā leva ʻoku tala mai, naʻe taaʻi vahe tolu e laʻā, vahe tolu e māhina, vahe tolu e fetuʻu, koeʻuhi ke fakapoʻuli hono vahe tolu e ngaahi meʻa ko ē, koeʻuhi ke ʻoua ʻe maama. Kāinga, ʻoku lolotonga tō e poʻuli fakakonga ʻi māmani. Mou sio ko e ʻuhinga ia ʻoku tala mai ai ko e taha tangata ia pe fefine. Naʻa tau haʻu kotoa pē, naʻa tau ʻiloʻi ko e tokotaha kotoa pē, fanauʻi mai ko e tangata pe fefine. Ko eni ʻoku tala mai ʻikai ko e tangata mo e fefine, ko e fili pē ia ʻaʻau tonu. Ke ʻā pē koe pongipongi, ke pehē ko e fefine, pea te ke fefine. Ke ʻā pē koe pongipongi, ke pehē ko e motuʻa tangata koe, pea te ke tangata koe, ʻikai ke toe pule atu ha taha ia kiate koe. Mou sio ki he faʻahinga fakapoʻuli ʻoku tō. Koeʻuhi pē hanga ʻe tautolu ʻo tuʻusi e ʻOtua ko ē naʻa ne ngaohi kitautolu. ʻA ia ko ē naʻa ne ngaohi koe ke tangata pe fefine. Mou ʻilo kapau te mou sio ki he kau Fāleki mo e kakai ko ia. Talaange ko e fuʻu tangata. Naʻe taʻu naʻe maʻu ʻe Sophie ko e hā, faʻē ʻo e taʻu ʻi Tonga. Mei pehē ko e Tonga. Tala mai leva homau finemotuʻa ko Gloriana ʻoku siʻi peke. Tala mai Gloriana, ka faifekau, ka meʻa ʻoku ʻikai te ke lea ai. Lea ki he fonua, ko Sophie ko e fuʻu tangata ia. Molemole pē, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko hono ʻomai ʻo Sophie ki he tangata, ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻosi ʻomai pē ʻe he ʻOtua e meʻa ke mahino. He ʻikai te ke hanga koe ʻo tui ha kofu fakafefine, ha kiʻi kulī tapou ē, pea hoko ai ia ko ha fefine. Mou sio ki he fakapoʻuli. Tokua ka kofu fakafefine pē homo motuʻa tangata ia, ʻa ia ko e fefine. Mou fakaulo e maama ʻa e ʻOtua. Sio, ko e ʻuhinga kia Sione vahe 1 veesi 5, naʻe tō e poʻuli kae ulo e maama, ʻo ne tekeʻi e fakapoʻuli. Mou ʻilo, ʻoua te mou fakavaivai, ʻoua te mou pehē pē, ʻō, ʻio, mahalo ko e fefine ia. ʻOua te mou hanga ʻai e poʻuli ke ne kāsia ʻetau moʻui. Mou sio ki he meʻa ko ē ʻoku kovi, lea ki ai. He ko e ʻuhinga ia ʻa e tō ʻa e poʻuli fakakonga, pea talamai leva fakaʻosi. Malaʻia, malaʻia, malaʻia ʻa kinautolu ʻoku nofo he fonua. Tautolu ko ē ʻoku tau nofo he tau. Pea tau toʻo mana ka ta kehe hoko atu e kelesi. Tau kei fie nofo tautolu he malaʻia. Mou fanongo kau tangataʻeiki. Hā e meʻa ʻoku tau kei fie nofo holo ai heni? ʻAi ke u fanongo ke pehē hoʻo talanoa. ʻOku ou fiemaʻu ke u ʻalu he ʻosi ko ena kelesi. Koeʻuhi ʻoku talamai malaʻia, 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 ke fiemaʻu ke toe nofo he malaʻia. Naʻa faifai kae faifai pē ʻo tau toe pani malaʻia. Mou sio ki ai. ʻOku ou fiemaʻu ke kehe e talanoa ʻa e kau ngāueʻahi mo e hau. He ko e ʻuhinga ʻetau talanoa tō mana ko e meʻa ia ʻi ʻuluaki mate. He ʻoku ilifia koe. Teʻeki te ke ʻilo ʻe koe ko Sīsū kuo ne pekia, ke ʻave ai hoʻo hia, ke kei ʻāmio ai koe he maama ko eni. Mou fanongo ki he lau ʻetau himi, ʻoiauē monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē, ko e hā? Hia kotoa pē kuo fakamolemole, ka pē ko ia. ʻIkai ke lata ia ke nofo ʻi māmani. Tangi hono ʻatamai ko langi hono mata. Hā e meʻa ʻoku kei tangi ai ke tau nofo heni? ʻIkai ko e teʻeki ai ʻilo e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ou fiemaʻu ke pehē ʻa e moʻui ʻa e kau ngāueʻahi mo e hau. ʻOku fai e lea ni ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. But Steven, ʻi he kuata, ʻoku ʻatā mai mo ke fakakakato ʻetau ua sa miniti.